Nyngkong i kam ki nongchong chnong, heijooh i por, kam ka Seiñraij hi waroh kawi dap da sñiawkmen iwa ka jingpdiang i ya ki paralok kiwa wan napoh ka state yong i neibynta ka Meghalaya Games. Tæ ya phi ka Seiñraij Jowai toh kawi na ki organization ki myiwlen, ko em chiboon tylli ki thaw, ki bhaw, ki madan, ki yung, kiwa ka sorkar yoh emkaam ka wow pynemkaam heitoh wa ka Meghalaya Games. Tæ heitoh wa kini ki bynta neiliang ka sorkar, neiliang district administration yong ka sorkar da e ka ki jingthoh, da pan ki ka NOC i ki bynta ki wow emkaam i ha ka Meghalaya Games. Kam katæ ka thaw ko em heitæ ha madan Rangkaw. Heitu ka madan Rangkaw da pha ko em ha Pepele. Da e ki jingthoh, da pan ki iwa pynman ki kata ka long range shooting. Heiwa hadien wa da li pait da yoo i katu ka thaw neiliang yong i da kyrpad i ya ka sorkar u sñiawbha u pynchna ya kitu ki gallery. Tæ sñiaw i man ka jingleh yong sorkar pynmiat pynbha kitu man sñiaw i ka jingyohnong heitoh tu pynbha. Iwa ar wan pun ha kylla itu em ki indoor hall yong ka Seiñraij. Ya katu leh da pan ki neibynta wow pynman ya ka taekwondo. Tæ heitoh wa katu ka kat wa toh ka building da man hi kawa rap rim. Tæ da pynñiam rong, da pynmiat pynbha. Itæ leh man iwi bynta iwa yohnong. Tæ chooh chooh, heitoh wan wa kawi ka bynta kawa sñiaw emkaam ha u pynsñiaw i cha ka pyrthai, kawa heitoh wa katæ ka madan Biar ka Blai. Katæ toh ka thaw kawa neiliang ka district administration da pan kani i u pynemkaam kam ki tre thaw ya katæ ka thaw neibynta ka Meghalaya Games. Tæ ka Seiñraij Jowai hajrong ka nongrim kawa u pdiang i ya ka sport, u pdiang i ki nongwan hapoh ka district yong i, na katæ ka mynsiem e ka ya katæ ka thaw u pynemkaam. Hajrong ka nongrim kawa da thoh chi cha ka district administration wa katæ ka thaw yong i ku em heitæ hapoh pud sam yong ka Lions, em ko hei pait yoo yong ka court. Tæ neitæ daw i neiliang ka Seiñraij Jowai e ka NOC neibynta u pynemkaam. Hynrei iwon iwon wan i wow pait, i wow yoo, wow pynleh pynchna, i neiliang ka Seiñraij ym ye u ong yi leh wa toh wa kat em ko ha kti yong ka court. Hynrei ka jinglai luti, ka jingpynchna pynmiat heitu yoo i na ki sngi sngi yoo i. Em ka jingpynchna ya katu ka madan yoo kam man ka jingpynchna ko rap heh. Hynrei neiliang ka seiñ thoh jingtip ka ini, kylli tikit ko. Tip iwa katæ ka thaw pia u pynman ki ka volleyball da em soo tylli ki court. Tæ sñiawthooh i man em soo tylli ki court, katai ka entire madan da occupied beit ki ka. Tæ yei jingchna ya kitæ man kylli toh ong ki toh u pynleveling ki ka. Hynrei sñiawsih wan heini por wa da thoh i da ka chithi cha u Deputy Commissioner wa neiliang ki manda pynchna ya itæ, ym em u khut ya ka Seiñraij kam ka nong e NOC ya itæ thaw. Heijooh i por thoh i ka chithi wa cha u DC tip yoh bor ki ym em ne na ka court neibynta wow pynchna ya itæ thaw. Hynrei itæ kwah i u pynsñiaw heitoh wa katæ ka thaw kam ong i noh sdang, kam toh katæ ka thaw em ko hapoh i yoo, hapoh i peit yong ka court. Hynrei i kam ki tre thaw wan ym em pyrchah iwon iwon neibynta i wow yalehke ki, neibynta i wow pynmiat i ki thaw yalehke. Heitoh wa ka Meghalaya Games. Bi heitoh wa katæ ka jingpynchna itæ kam ong ne noh sdang, katæ toh ka mang beit na ka State Sport Council iwa leh itu waroh jait. Tæ i kam ong ne noh sdang, i neiliang i kat wa ym em khut ki, ym em ong ki i, ym em tip ki iwa chna. Tæ tæ se thoh i ka, launch i ka complaint cha u DC wa i kam ki tre thaw ym em khut i wow pait wow yoo itu i leh ki. Tæ yooluti wa da kata ka jingyakrehlang hi, nga hei par hei sñiawthooh yong i neiliang ka Seiñraij jan boi hadien boi ye u man mynstep ang kwi boi daw khut wan ki kam ong phi tu neibynta u tu doit, boi daw khut wan ki i leh. Hynrei yoo phi heitoh wa u tu doit, u tu doit toh wa neiliang ka Lions mo, neiliang ka Lions na ki por chi ki por, ju kyrpad ki wow chna ya u tu doit, ju kyrpad ki wow pynmiat ya itu i thaw. Hynrei i neiliang ka Seiñraij kam ong ne, ym ye u leh yi leh wa toh em ko ha kti yong ka court. Tæ i ha ka jong kata ka nongrim, ya katæ sa ong ya u DC wa i jingpynchna itu toh hi mo u yoh bor na ka court. Katæ.